Jack Steve Blias anam dom Tome Gemelina Dish agus is Dromador me. Is asam wa I gonde muine con me. Is even lum kiol. Is malam an edgel agus farlum na drummy. Hussy me ag shenam na drummy nor vi me og galore. Fur me na drummy sha nor vi me cuig blina dish. Is malam na drummy a henam mar tugan she chance dum a vet crohihock. Is féidir lum marrá rud a dhéalamh leis na hóra na hatnaíon lum. Nuair a thosaigh me ag forbairt mo halún ar dús, bhí sé píosa beag Jackar, ach níor bhada go raibh me níos compórdaí leis. Is é Mark Duffy mo inseoir ceol an duine a thugann inspráid dom. Is Dromador iontach é agus nuair eicem é ag shenam, sílam go bhfuil me ag éirí a bheith cosú leis sa tucaí. Shenam ceol le mo coltas áitiúil craobh éimean ó Murray. Lá amháin ghlach me gá fadóg stong go dtí mo cleachta fadóige. Bhí me á úsáid mar wataí drummy. An sin, cur ceistem na drummy a henam leis an gcoltas. Bhín fun orm na drummy a haint agus an fuinneamh sin a ligeant amach. Níor ghlach me póirt ag go mórtas ceol riamh ach bhfuilm é dhéanamh lá éigean. Thuireadh sé 10 dom mo winine na Herbert agus mo hálann a thuspóint do níos mó daoine. Is Mr. Jack agus Cruthain.